Hola gente, ¿qué tal? Nos hemos venido hasta Tamanique, La Libertad. Vamos para unas cascadas a ver qué tal nos va. Supongo que sí, vamos a poder ir. Y aquí está el coordinador o el guía, por así decirlo, Galletita. Así que, buenos días, Galletita. Tú nos vas a llevar y nos vas a guiar hacia las cascadas. Bueno, para que no digan que soy malo con los animales.